Maglabas ko umurugong bagya po. Sa labak umurugong mapilan. Magsabi ko rugong mayap karegaro gong mangumbira. O karegaro gong mag-invite na po. Isurugong papromo ko kayo. Ala naman rugong problema nung tumawad ko kero gong TF kaya talempi. Talempi. Ulitan ko. Talempi. Uling siyempre dapat mag-meet ka ta. Win-win situation nga harapin. Diyos ko po. Intawad mo pala murugo sasalika murugo king tiyanggi. Diyos ko. Intalian ko. Mo na yung marugo asaliking na ano man tiyanggi. Kung no ka rin man. Uling ini may bay kong ating talent po. O total. Sabi yun naman. Simple murugo yung talent ko. Agyuyo na naman yung talent ko. O di sana yun ako may goper ka na ako. Diyos ko. May to akong barat. Anya pintalent PA Talent. Diyos ko. Talent. Dapat pinitalent ko lang yung presyo. Priceless yun. Mabubusik ko. Bala mo, bagay-bagay ko muruguking tiyanggi pwede mong itawaran. Perfect kita. Karegang joke pinimakapi kun. Perfect.